Ass-agi mačči d Remḍan. Ass-agi d Dda Remḍan. Acu tenniḍ a tamɣart? Waqila ad t-nečč kan. Ahbu, aḥeqq ayen yuran, waqila bdan-k-id wat lxir ay amɣar, neɣ d lehlak-agi umi qqaren izimer i k-id-yebdan. D Remḍan kan i yellan. Acu-t daɣen Dda Remḍan-agi? Objection a tamɣart! Ḥbes dinna! Wagi d Dda Remḍan. Imi yugi ad yekfu, imi ɣezzif, imi itezzi, imi itenneḍ, atah izzi leɛqel-iw si laẓ. Ik, waqila ur kem-iḍur ara. Neɣ ay amɣar teskuffariḍ-iyi, a yemma, yemma. Ur kem-itteffeɣ ara leɛqel a tamɣart. Nekk aql-i ssefhameɣ-am acu d Remḍan, acu d Dda Remḍan. I kemmini, sefhem-iyi-d acu d izimer-agi. Izimer-agi, d lehlak ay amɣar, Allah yenǧina u yenǧi lmumnin. Ad kem-isqerb Rebbi, isebɛed-iyi-k ɣef izimer-agi. Izimer-agi, ad k-yerr amzun d aqrur amecṭuḥ. Ad tsetteḍ tiḥyawatin, tikujakin, tiyaɛutin, tibananin, titeffaḥin, tiflacin, timeccaḥin. Ad tuɣaleḍ ad yi-tettuḍ ula d nekk, ad d-tmuqleḍ yiwet n tlemẓit. Ihi, ha izimer-agi, d wagi d iyi-yaqqen, taɛebbuḍt terwi, tazagurt tersa. Azekka d ttyata, dɣa ad d-aɣeɣ sin si ssuq. Ihi ad kem-isebɛed Rebbi, iqerreb-iyi nekk s izimer-agi. Annaɣ a Čičita, kullec iruḥ, waqila atan ibluki-yi. Amek ara xedmeɣ a leɛmer-iw? Ad tafeḍ la connexion-s yekfan. Neɣ ahat meskin icumi, ur yesɛi ara s wacu ad ifliksi. Uh, di Fransa ur tettruḥu la connexion, tɣiḍ am tagi neɣ n dagi. Yerna ma ur yesɛi ara s wacu ad ifliksi, ur is-xedmeɣ nekkini. Aw, ṣafi di Fransa i yella, ihi d imigri. Di lɣerba ad d-tegriḍ a nnger-im, wellah ar txedmeḍ l'affaire. Xmi yettan ameddakel-is ma yesɛa, aql-aɣ nerwa lḥif di tmurt-agi. Muqel kan ar Čičita, nekk as-qqareɣ waqila yebluki-yi, ma d nettat ad tettmuqul wa as-d-ixedmen l'affaire. Aha tura, mi tt-id-rrigliɣ i iman-iw, umbeɛd kemm ur tfateḍ ara. Tura ilaq-iyi ad ldiɣ la boîte tajdiṭ, ad ɛawdeɣ ad ceggɛeɣ l'invitation, wissen kan ma ad iyi-d-iqbel. I nekkini ɣur-m ad iyi-tettuḍ, amek ad iyi-teḍru, neɣ iman-iw? Ur ttagad, ur kem-tettuɣ ara, awi-d kan ad iyi-d-iqbel. Anaɣ s ur yesɛa lekwaɣeḍ. Aha kan, ur tqelliq ara. Di lecɣal-agi, ulac wa ikelxen. Yerna walaɣ les photos-ines di Facebook, iweṣṣef-d di la Tour Eiffel. Yerna s tṛumit i yi-d-ihedder. A nnger-im, ɣur-m ad iyi-d-Photoshop, yerna tura, akken yakk a xedmen. Allo, allo, mazal-ik teṭṭseḍ? Aǧǧa, ad neɛna Rebbi ciṭ n yiḍes. Amek? Ad ternuḍ cwiya? Ayen ɛni drus i teṭṭseḍ? Aha nniɣ-ak kker, ssaɛa attan d 2. Atan kan akka akken ɣas ad xedmeɣ. Ɛni sɛiɣ kra n lluzin ad tt-ldiɣ? Acu n lluzin? Ay asmi ččiɣ jida. Si ma txedmeḍ am kečč am yiɣaci, syin akkin hder ɣef lluzin. Rnu mpuẓẓeḍ, mpuẓẓeḍ. Nnaɣ a Rebbi d acu-t lqum-agi? Ur xeddmen, ur ddmen, yerna kul ass ɛyan. Ah, mačči d ɛeggu neɛya. Ah, nebɣa ad nezweǧ, yerna aql-aɣ nufa. I yiman-ik ur tezmireḍ ara ad d-ternuḍ tameṭṭut. Ih, tin akken ad aɣ-iselken, wama aql-aɣ neḥṣel. Ih. Wellah ma fehmeɣ, axeddim ur txeddmeḍ ara, ad d-tawiḍ tameṭṭut, yerna d nettat ara k-iselken. Amek? Susem kan a yemma, wagi d lecɣal n Facebook, ur ten-tesɛim ara zik-nni. Acu-t Facebook-agi? Nekkni zik nettezwaǧ kan nniya nniya. A tagi d taṛumit a yemma, a di TikTok i tt-ssneɣ. Acḥal ayagi, a tesɛa azeggaɣ-nni. Mi nezweǧ kan ad nruḥ ɣer Fransa, dɣa aql-aɣ da. Ikfa Rebbi fell-i lḥif. Iha leḥsab-agi, kečč ay yeddun d tislit. A kif kif a yemma, awi-d kan ad teslek, bqaw ɛla xir. A tawaɣit, nzan yergazen i tṛumit. Sani akka d-iḥuẓ userwal-agi n wezrem? D aserwal-agi i d-twalaḍ n wezrem, a wagi d la mode a baba. Kemmini ad tbeddileḍ la mode i taddart, wamma zik, d tiqendyar n Leqbayel ttlusunt tyawin, d tin i d-ǧǧan yejdud-nneɣ. Ahbuh, a lejdud mmuten. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ula d les photos ur ɣ-t-id-ǧǧin ara. Ahat-ten ara Facebook ad nwali acḥal n les j'aime ad aɣ-d-xedmen medden. Ad ḥeznen imi ɣ-d-ǧǧan. A lfahmin lweqt acfu, neḥḍer mi tesweq teqrur. Ma d Ḥmed mazal yeḥḍer, Niɣ akka a tawekka? Ayen akka d-tenniḍ a baba d tidet, ameɛna ɣur-k ad tettuḍ. Ɛedda a Lipitita ad txellṣeḍ l'internet-nni. Xaṭer atan kupin-iyi-tt. Ahat ula les amis-nni-inu tqellqen akk fell-i. Acḥal ayagi ur sen-xdimeɣ ara j'aime. Ad kem-tejjim i yemmut, ncallah. Kker tura ad tleḥḥuḍ s axxam. A yemma, yemma, akken yeqqur. S lǧint-asin ɣay wul-iw. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ay akken lkaliti. Nnaɣ nniɣ-ak, ay amɣar, teɛreq rriḥa n tqendurt. Teɛreq rriḥa n tqendurt. Lqum-agi yessexṣar, am urgaz am tmeṭṭut. Am urgaz am tmeṭṭut. S trumit ara nhedder, awal n lejdud nettu, tin neẓra mazal ad nẓer, axir-aɣ limer nemmut. S trumit ara nhedder, awal n lejdud nettu, tin neẓra mazal ad nẓer, axir-aɣ limer nemmut. Nnaɣ nniɣ-am, a tamɣart, d nekkni i yefkan afus. D nekkni i yefkan afus. Nɛemmed ad tbeddel teswiɛt, ayen i d aɣ-d-tewwi